Pedoman pencegahan dan pengendalian infeksi di rumah sakit dan fasilitas pelayanan kesehatan lainnya menyebutkan fasilitas kesehatan harus memiliki program edukasi tentang etika batuk atau higien respirasi. Standar prosedur operasional batuk bersin adalah tindakan untuk meminimalkan kemungkinan tertularnya pasien dari percikan atau droplet yang keluar pada saat orang lain batuk, memutuskan rantai penularan dari orang lain ke pasien atau petugas kesehatan, serta memberikan edukasi pada pasien dan pengunjung tentang pentingnya etika batuk yang benar. Sore ini saya akan melakukan pengukuran tekanan darah Bapak. Sebelumnya bisa sebutkan nama Bapak? Pak Willy Uswanto. Oh ya Pak, saya bisa lihat videonya Pak ya. Oh ya, saya tensi dulu Pak. Maaf Pak, karena Bapak di sini posisinya di rumah sakit dan Bapak sedang batuk, bagaimana kalau saya sarankan Bapak untuk memakai masker? Terima kasih Pak Anian perhatiannya. Dengan standar prosedur operasional batuk, diharapkan pasien dan pengunjung mampu mengetahui pengertian batuk dan etika batuk, mengetahui tujuan etika batuk, mengetahui dampak dari batuk, mengetahui kebiasaan batuk yang salah, serta mengetahui cara batuk yang baik dan benar.